mama dia. Hello, hello, wut. Cï ruɔlë? Luɔt Africa. Wɔ yuɔm. Ba yen kɔc, ba yen kɔc wën. Go ba. Aja yom do na wek a jiöt ke run. Cï luɔi cï wan. Luɔi ke wan not ënë wënë. Abï man thiɔ̈k tën luɔi dhadu jal ba bɛ̈n practice ma dhï. Ayï bro Arun ke? Lel baba. Ane ya kɔr ba jam kën yïn lan wut, yïn wa wari jo wen na ya kɔr ba lɛ̈k yïn. An cï lui, ya, an cï lui wo wënë, lakin an kɔr ba jal ba thiëk de. An kɔr ba tïŋ. Akɔr ba tïŋ nya tɛ̈n wën, na nyan në nya wan tɛ̈n wën jak kuc nɔm birthday. Ba nyiɛm a cï nya jak kuc. Ku ba thiëk tënë? An na nyan ya tïŋ wan tɛ̈n, nyan kën wan ke kɔn luɔi ke kɔn keny tɛ̈n wan America tɛ̈n. Muany yïr, so, muany wan thiak ke Adam ke ret muany ya jak kuc nyan ë wënë. So, cï lë ba dhil ɣer ɛn de wën nyan de dau? Ai cɔl Dau Dau, dan ma bin. Nyan Mabil. Oh, aiwa, cä jata. Nyanda rɛ̈ɛ̈r wɔɔk tënë. Tënë, yen dau, nyanda wan rɛ̈ɛ̈r ŋadë. Aiwa, ka tɔ̈ tënë, athiök en wɔɔk tënë. Ma ya wënë, ma yen ka kaar. Aca dɔc kɔn cök ë dït bɛ wënë, ajal kuc. Jal kuc man adäk yï ŋoot dhadu, aman cïn jal tɔ, jal akë piɛth arëët. Yen kɔr yï piɔ̈u arëët ka tɔ̈ tënë. Ka kë kɔr ba jal looi kë. Ka kɔr ba lɔ naŋ en, ba kɔr photos ku jal a yï ba yï thöl ba jal lɛ̈k en. Du bɛ diɛɛr. Aba jal looi ba, aba jal looi thɔn ku. Ba jal looi. Aba looi, ben aba looi, ba. Cïn rɛc bï döŋ wei. Jal a yï number. Ayïn ya loi trust wënë. Ai, wok awar yic baba. So këdun wan yïn bɛ̈n ala ba loi tïn. Ba jäl bɛ yöödë. Oh, yen thɔn wok. So, an tɔ̈ dhan wok bï lɔ lɔŋ dan kɔn wok thïn, so, yen baba, yen tɔ̈ wok yen. Yen bï ya luel këdu, ka ba looi, ba looi. Alok, alok, baba, jël. Yïn ba ciɛth, jar la luel baai dhël. Ajala cɔlë. Yïn ya kɔɔr com të thɛɛr dït ëtɛ̈n, but atïŋ busy, tɔ̈ nhial, tɔ̈ nhial. So, shukran cä yï bɛ̈n yen. So, yïn amar thondu. So, yïn wän ma cɔl Lual Manyaŋ, wun Wulëndiɛ̈. Oh, Lual Manyaŋ, Manyaŋ. Wun arëër wä Kakuma tök thïn wan. Yeah. Cïkï tök la America wan cï bɛ̈n. Tök la America wan. So, amuɔ̈th yïn arëët. Ku man, aye lueel, yɔ̈ɔ̈k dan kai, so, just lɔŋ pudun tɔ̈. Ke just ba kuɔny ku photo ku. Ku bɛ tɛ̈n. Kë photo cä kuɔ̈c bï, acï la bï lëu man, lakin ba dhiɛl gäm number telephone. Ai, tɔŋ bɛ, tɔŋ mar bɛ̈n de, acï ŋɛn, ko raan aɣeer tï, ko aɣeer kuc. Apiŋ ke nyin cä tï. So, one, ba ja pun lom, ja thura lom. So, ai, ka bɛ, so, ke yen ë dhiël lɔŋ piɛth yï dhil ja lueel, because ko raan aɣeer bɛ̈n apiŋ ke nyin bɛ̈n. Okay, ko tɔ̈ sabab raan dhiël ca raan na dhil la, an dhil man lakin number telephone ba gam. Please. Mal, so, ya lu, mal ba yï dhil dhunum do, diëëk. Lakin tït ɛn ca la sura diëëk. Okay, sa diëëk. Sura ke, sura ke. Zaman telephone ca bai ca gam number do to. Ka wana mari winte. Kwen da. 07. 07. 59. 59. 87. 87. 78. 78. 82. Ayenda. Yo, adhil bu jɔl, so, kun ya yo. Ah, ni ba. Okay, sir. Na? Yes. Loi de. Acï la, jël la. Yïn kaman, ka ba guɔ yök dhar man, yïn ka ba yök dhar man. Ke yen wën na cä guɔ yök ke yen. Ke ya kɔɔr ba thiëc ke. Before ke bï kɔɔr thiëc, ya luel, anyï la tëë wäär. Ku nyanthïn, Jamol, ke cï gam arëët ke dhïŋ tɛ̈n. Ku raan ke, ku puɔ̈nde, acä ku tuɔc wäär. Yen ke ya kɔɔr kën man cïn ë jal lɔ ya ke piɛth arëët. Ka jal tɔ̈ de man tɛ̈n. Mal, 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 mal. En luel, cï bɛ luel, so, yeah. En luel, cï bï dhil yï wudë. So, ati tin ba yum du ba ka tiede to. Jala kuin muany, jala nyan piɛth arëët. Aca tuɔɔc thurat ke ku namba de. Aca ka tuɔɔc yïn bä. Photos ke ku namba de, aca ka tuɔɔc yïn bä. Yen ke akin ya lui trust war ke wede. Yïn ya war yïn de, ma yen ke war ya nyi kene. Ya lu de, ya lu de diɛɛr, ku au ka war yïn wani. So, kë lë ba dhil luɔi ɛn, kë lë rɔt tök, alë ba luɔi yïn, because yïn ke war yïn de baai tënë. Ai, yen ke tɔ̈ ya. Ɛn tɔ̈ man ɛn lui trust even ɛn kɔ̈k ba të luɔi guɔ nyar guɔ tap ku cɛn kar ba yo. Ɛn wën ɛn cï thik ka tade. Aman cï rɔt jal lo ya. Ɛn bï kɔc jal kɔɔr cɛn guɔ yïn luɔi company. Guɔ ke lɔ tök. Ai, an bï wëu aba ke tuɔɔc man. Man thiök la raan të luɔi an bï la tek baŋ ë can aguɔ ke tuɔɔc. Aguɔ ke nyan thiin aguɔ ke lam. Obo, so bo wël tuɔɔc man, eh? Ayen, can ago na process wën ben wek la mai kɔ̈u. Ai, kɔɔr ba jai yen Lual. Ŋö ŋic ba yen wan math ŋic jɔk. Lual. Lo. Cï rac ɣɔn ëla. Cï rɔt la këlɔŋ arëët yam guac. Ke ka dik adik wa. Glad panun kɔc. Ka thou ënë tënë luɔi, luɔi always. Ke ya kɔɔr ba lɛ̈k yïn ke. Acie gam man thaŋ diɛ lɔ, ɛn kɔɔr ba lɔ të luɔi. Ana nyan ca tïŋ wäär, ku nyan ë nyiɛɛi already. Yen akaar ba lɔ wën yen, wën dït Garaŋ. Piɛth anyan, ë nyan ë kɔɔr naman. Ë nyan cieŋ wɔ dɔny yiëë cɔl Dau. Hey, cieŋ wɔ dɔny yiëë tɛ̈n Africa. Apiɛth ku yï rɔt ba jap lɛɛn ë kul yen akï kɔɔr yïn ɛn ben wek gɔ̈k. Ke luɛl ke, acie na kar ba thiëëc kë yïn ka ba kɔn lo inform. Yïn ke tuɔl yïn ye baba. Yïn wan math ku yïn ke bɔ̈ cök. Yï nya ŋen de man, yï nya ŋen de nyan. Cï nyic? Yï, anyiɛc de, but ka ye ke looi tënë acïn cieŋ kɔn adë cï kɔn ben paandɛ. Kɔn kɔc da, kɔn kɔc da. Yï luel ka ye ke looi kaŋö? Yï tök ba kɔn wa lueel. Na tɔ̈ ya, an thii, aca tïŋ man ke tɔ̈ ë röl because yïn cï kɔɔr thiŋdiɛ̈. Aye thiŋdiɛ̈ cï rɔt tääu yïn ë ca bï tënë wäär can ago thiëk ban bï thiëk can ago bï tïŋ yic. Acïn ë bɛ̈ɛ̈r nïn. Kë loi rɔt ke, kɔɔr ɣɔn cï kɔɔr. Hä? Yï lɔ miäk wën ë kek. Piŋ Lual, Lual yïn mɛnh ama, ku na naŋ kë ya ŋic kërac ke lë ba lɛ̈k yïn ke tïŋ kɔɔr ba kɔn tääu yïnɔm kënë. No, an cök ber kor, an cï ber kor ka kɔɔr ba ke lueel. Yïn mɛnh acök. Atɔ̈ uncle, yïn cï thok piŋ, yïn cï thok piŋ, yïn cï thok piŋ. Ke jal lakin. Yïn mɛth yïn. Ai, lɔ, yen ke tɔ̈ kënë. Yen uncle. Cath aguɔ lɛ̈k ënë dë. Ya lueel manë. Yo, ya lueel. Bar piny na wulën ye ka lueel Lual ke. Ye ŋa, ye Lual, ye lueel dë. Alo, Lual. Cïn rac, Madul. Yo, ya lueel. Ye nu wor jɔr arëët. Ai, ai. Acï bï ke la uncle ke dɛ ke ŋic, mɛnh thiin, mɛnh de cï nɔm bɛ̈r yar ajal ku ye ŋic de cï yo yen. Kë loi rɔt ke, kë loi rɔt ke uncle. Anaŋ nyan ca tïŋ wäär ë nïn ka. Ai nyic wɔɔk already. Lakin ajal jɔk, an jal kɔɔr ba thiëk ëmën, so. Ya kɔɔr can aguɔ ke lɔ wën ë Garaŋ, ku jɔl a yen jɔk, ke la yɔn nhial akuɔ̈c ye ŋic de yen ye kɔɔr bï lueel thïn akën jal deet. So yïn uncle ke yan ë ŋic wan yïn ya kɔɔr, yïn ë ka rɛt ba can aguɔ yï go. So ba lɔ tök, ago Garaŋ go kööl nyin. Ba lɔ tërë nyanë, ba lɔ mai kɔ̈u. Apiɛth ye thiëŋ ŋö, thiëŋ ë jäl bï lɛ̈k kɛn man ë kɛ̈ɛ̈k duɔ̈n yic, yöŋ kek week. Malec, malec. Mɛnh thiin ayɔn nhial alueth yï nyic nya, lakin acie ka ŋic, acï Garaŋ cï luel nya piɛth. Ku nya ëdë nyan ye luel nɛŋ characters piɛth arëët. So ayïn jam, ayïn jam luel nya le mai kɔ̈u. An cï wëu tuɔɔc, ben wek la wëu dɛ̈u ku jɔl a wëu ba ke la gam ëdë ka ke mai kɔ̈u. O, yen yïn Lual, yen taban ka ye ka kuɔn we mïth lɔ, we jam we cï käŋ la nyic arëët. Amanë, yï ke yen löŋ kuany cök, aliu ku ke cɔl thiik, raan kɔɔr bï thiik aye kan lɛ̈k kɔc dït ke. So, na ca lueel ya, ke ka kuɔn ke looi talimat we mïth tɔ̈ ɣer. Yen ke na cï këduɔn cï gam, ke we nyaŋ kɔc, we cï kɔc miɔɔc. Ke we puɔ̈u wën kɔc amanë, ke bï rɔt looi Lual. Ee yen tuc kek abï ke la gam cï ke ca lueel, thiëk kuɔn aa thök thoŋduɔn. Bye. Apiɛth ke ŋuɛ̈ɛ̈k thɔ̈ɔ̈r arëët. Aŋin wulɛndiɛ. Thiŋ yï piŋ kï jɔ Lual lueel tënë mäth deet. Yen ke jï lɛɛn ë kööl, ku nyan akuc akënë ke looi tënë, ëdɛn bäk yen miɔk. Ka yï lɔ bï lɛ̈k yen ku man. Ye lɔ Garaŋ cï kɔn kɔc da cï yïn thïn. Ka ba nyï thɔ, ye kɔk bï lɛ̈k yen adë. Ca wa jam wulɛndiɛ, yïn ë kën thïn. Ca ŋic wulɛndiɛ. Ku kënë yen ke jï lɛɛn ë kööl. Ku nyanden acï nyan, aŋin en dhadu ka cï lë ba gam ya tiŋ ë panë. Ku yen kë na le yen man ka yen yɔr nhial. Malë, alo nya thiin, nya thiin ye kër piath piath ënɔm. Nya, so kër nya thiin nya nɔm thïn. Kë bï rɔt looi, kuac wɛ̈t acuru. Abï bɛ̈n yen Lual. So, kë nɛ̈k wɛ̈t röt, Mal yïn ca jɔ̈ɔ̈ny. Ee kë cï ru, aa kɔc dɔm atɛɛr abac. So, yen ka bï jäl bï daai miɛɛc nyinde. Ba wec ake jɔ̈ɔ̈ny, kal ke bï wor dhuɔ̈r röt. Raan tɔ̈ America tï, alui nyic yen ka nyic këde looi. Ku na reec kuma na buk cɛɛr an cï piɔ̈u mit ya. Na reec kuma në, ku wɔ kai kɔn rac wan yen. Yen acïn kë buk looi, buk gam. Buk la thäär kaken. Ku bï bɛ̈n miɛɛc, ka bï jäl ŋën, në kë yï lɛ̈k ken abï jäl ŋën. Kɔ̈kkä, ku jɔ̈ny raan, raan acie piŋ. Akuɔi de, yöŋ cï kaman ŋadï anäŋ dhaman wa kɔr bula Madina. Atɔ̈, ye kaman atɔ̈ dhël ya bɛ̈n man. Abɛ̈n man thiɔ̈k. Ye tim ke tɛ̈r bï bɔ̈ bɛ̈n. Okay. Guɔ juɔk ke guɔk cï kaman ka. Kɔm ya de tïŋ ya. Kë bɛ̈ɛ̈i anɛn, aba lɛ̈k week. Ku kɛ̈n guɔ lɛ̈k week, ka rin ka buk ke ŋic röt. Ɛn an cɔl Madul Jɔk. So, wɛ̈t thii cieŋ rap rin ke lueel. Yen wïc alec kaman, rin cɛn ke cɔl Jɔk, Jɔk Manyaŋ. Yen ke wïc alec kaman, rin cɛn cɔl Kelok Parac. So, alɛc rɛɛt. So, wun guɔ lueel. So, an raan cɔl Garaŋ, Garaŋ Aguek. Ɛn ë cɔl Biawit, Tany Manyiɛl. So, abï ŋö wan makä, ke kɔc abï rinken jal lueel. So, bä rin kɔn röt thïn. Okay, ee yen rin cɛn ë cɔl Col Deŋ. Yen ŋö dɔlɔ? Ɛn ke wun nyan, ɛn math wɛ̈t thii de baai tënë, ɛn ë bɔ̈ kɔn London, ë tɔ̈ thïn, kënë ke guɔ bɛ̈n guɔ kënë yök, guɔ nyuc baai tënë, because ɛn cï mɛn baai tënë, bä piŋ ke lueel kë. Yen wek cak bɛ lëu kaman, ɛn ë cɔl Acuɔth Cunh Deŋ. Wek ca bɛ muɔ̈th wek kaman, ɛn ë cɔl Yär Mac, ke ka ye rin cä. Rinkiɛ̈, acɔl Rebecca Aluɛl Akɔɔr. Ee yen wek kaman wek ca ba muɔ̈ɔ̈th. Kë bɛ̈n ba yen, aba lueel. Anɔŋ wën thiin wään maath, cɔl Lual Manyaŋ, tɔ̈ America. Akɔɔr nyan thiin wään muɔ̈th. Kënë ke bɛ̈n yïn bï la wet. Nyan thiin wään muɔ̈th acɔl Dau. So, bɛ̈n ë bɛ̈n taban, ka ke mïth tɔ̈ aɣeer, aa ka ken ayï ke looi, ke kuckë. Man rɛ̈t ca bɛ̈n nɔŋ yïn thɛɛr, ke manë, bɛ̈n ɛn aye lueel cï thök kënë nya. Man aye lueel an tiŋdiɛ̈ mɛ̈i ë kɔ̈u. Man ë thilthil ke bɛ̈i. Ku bï thiin ban tiŋ ë wën wään maath, ba mac ë kɔ̈u, ke bɛ̈n nɔŋ yïn kenë. Man ɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen apiɛth arëët wek kaman, wek cak bɛ muɔ̈th. Ee kë piɛth arëët. Bɛ̈n cï we bɛ̈n, acï rac. Na ca bɛ̈n cï we bɛ̈n, Ku ye raan kɔn nyan wän maath. Ke yï lë ba bɛ̈n. Cal ba yï rɛɛc, yï ŋuan rɛɛc. Bär, cuk rɔt, ba yï piŋ thok. Ke ya lueel ka. Ee yen yïn Bil Awet. An cï piɔ̈u miɛt arëët wɛ̈t ca dhuɔ̈k ɛn. Amïth thii ka ba looi cïn wën wään maath bɛ̈n. Ku kë bɛ̈n ëmanë, ee ba nyic na de ke nyan wään muth anɔŋ raan tɔ̈ ye kɔ̈u. Man kë thiin bɔ̈ kënë ɛn, yen ka ba yiɛ̈n yïn. Ee yen apuɔth arëët, ba pɛth dhuɔ̈k kïn ya. Ee kë thɛɛr ë tɔ̈. Na cï raan bɛ̈n ku cï nyandu mäi kɔ̈u, ku bï kënë kë thiin, bï yïn cï bɛ̈n kënë yen. Ke yɔŋ en ë rɛɛc, alë bï bɛ̈n. Ëman ë kɔc thii tɔ̈ në wɛ̈t amäthkï nyaakë, man nyaaka, bï piŋ ëman, cï piŋ. Thok abï këden bɛ bɛ̈ɛ̈r ya. Wɛ̈tdu acä rec. Man wä wɛ̈tkë, wɛ̈t amäthkï nya, wä mïth wään maath, ke cï bɛ̈n ka, bɛ̈ɛ̈r këda. Ee yen yïn cu leec yïn wulëndiɛ̈ Bil Awet ku lɔŋ në pan në nyan kënë da. Yïn wulëndiɛ̈ Madul yïn cu leec në cï bɛ̈n cï we bɛ̈n. Yen ke të yen wël luel thïn wun thɛɛr kënë, na ye raan cï bɛ̈n ë löŋ, ka cï raan ë cöök cï bɛ̈n ë löŋ. So, na ye këdiɛ̈ kan ë mänh ë nya, ka cïn kë ba lueel, na ye raan cï bɛ̈n ë nyan kuc kɔ̈u, ka cïn të luɛɛl en thïn. Wël kɔ̈k bï bɛ̈n kë, abï kɔ̈k ke lueel cï man wään mäth ku jël amama da tɔ̈ baai kën wɔk kɔ̈k kɔ̈k. Bï ŋɛk thread lueel ku na ye wɔk ku ca bɛ̈n, ke we cï lɔ bï we jai, we cuk ke welcome. Ee yen wek kaman we ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th. Ɛn a raan cït man nya, an cïn kë dït ba lueel. Because mony nya ku cï bɛ̈n ka cie jai röt kï. Ë yäŋda ye guɔ̈r piny. Aye ke jäl bï lɔc cï mië. So ɛn, an cïn kë lëu ba lueel. Aya yäŋ ka bï jäl lɔc mië. Mony nyandiɛ̈ cä jiëc cän bï bɛ̈n ëmën. We ca ke leec. So jam ye kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kon ë mïthkë. An kon ke kon ë nya. Ku ka kuɔn we rem acie ka nyic kueec. An raan dït, ku wee rem cï bɛ bɛ̈n wën ë luɔi ke ka kuɔn, ke ka kuɔn. Acïn këdiɛ̈n luɛɛl. Wek ca bä muɔ̈ɔ̈th. Yïn Bil Awet an cï piɔ̈u miɛt. Jam cï we jam. Yïn kë caŋ dhiɔmdiɛ̈. Dhiɔm wën wään maath. Ca leec. Jam cï jam. Ɛn, an cï piɔ̈u miɛt thii ka ba looi. Thii ka ba looi, na ba wën wään maath, an bï thii ka ba looi. Kë thiin tɔ̈ manë, ë nya ka kaar ba ŋïn guɔ̈p. Can thii ke rem ba dääp gam ka kaar ba gam, an cï nya ŋïn guɔ̈p. Ka ban ke tiŋ wën wään maath mai kɔ̈u. Abäk gam kë cak ŋïn guɔ̈p. Athiɔ̈ɔ̈t tënë. Can ba tïŋ guɔ̈p ka ba tïŋ. Këriëëc bɛ̈n tɔ̈ yïcin. Ku tiŋdu ba ŋïn guɔ̈p. Ke yïn. Man meth cɔl nyandu ka. Dau. So man ya mama man bɔ̈. Welcome, Anna. Welcome. Ee yen Bil Awet, an cï piɔ̈u miɛt. Yen ke kë bɛ̈ɛ̈i ɛn kënë kɔc alɛ̈k yïn, ɛn an tɔ̈ dhil, an bï thiik looi. Ake ban ke tiŋ wën wään mäth mai kɔ̈th, ke ka bäk gam ëmanë. Kë tueŋ kënë ë thaar. Nɔŋ kë lec lec, thank you. Bil Awet kënë silsila, acïn wën wään ma. Ka cɔl riŋ, ka tääu kɔc yïth. Ke ka. Man ku yen në yï wai kɔɔr buk ŋïn guɔ̈p ku buk käŋ gam. Ago ye, ago nyic, man bï wɔ paanden athiak. Aman wɔ bï jamda jäl lɔ thöl, ke cï rɔt jɔt acuŋ ŋin guɔ̈p. Aman yïn dau, yïn cuŋ ŋin bï rɔt jäl jɔt, wɔ bï jäl lɔ jam. Wɔ kɔckuɔn, bɛ̈t mäthku ku jɔl a wulën. So, yen apuɔth arëët. Yïn Bil Awet, na bɛ̈i nɔŋ yïn cï man can bɛ̈n paandu, ku nɔŋ kë ba bï gam, ka ya kan gam, kënë tɔ̈ bɔ̈. Yïn Bil Awet, ka ke man ke tik wën wään mäth kɔ̈k. Kënë 2000 dollar. Ku kakë, aba ke kueen, cä ke gam, ke gam nun ë wëëth, aye kueen. Aye kueen en, ka yen ë nyic, aman ka ba ke gam yïn kakë. Kakë 2000 në aca lɛ̈k thïn. Tök, ku rou, ku diäk, ku ŋuan, ku dhïc, ku dhetem, dhetem, dhorou, ku bɛ̈t, ku ŋuan, ku 10. Na 10000 Kenya. Tök, ku rou, ku diäk, ku ŋuan, ku dhïc, dhetem, dhorou, ku bɛ̈t, ku ŋuan, ku 10. Luɔi ka kuc ke yïk na kïthe? 10. Ye 10? 10. Nɔŋ töŋ ta ye kënë. So, ka ca ke mai, tiŋ wën wään mäth kɔ̈u kakë. So, yïn Bil Awet thökdiɛ̈, thaak yen aca ŋiɛn ë dääk. Ke ka kakë tiŋ wën wään mäth. 2000 dollar, ke ka ka kuc tɔ̈ dhël piny. 21000 Kenya, ke ka ka ca ke kuɛ̈n nïn kä. Tɔ̈ bɔ̈ cie ke ba lueel, tɔ̈ bɔ̈, kërë raan dïït yen ë muthul nya cie mandunë. Aca be löŋdu jäl aŋen aŋendu. So, ku week, we ca ke leec, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Yen apiɛth arëët, Madulit. Cïn këdë, mat cïn ke, cïn tiŋ yen cïn thaa, ku daap, ka cï ke ŋen nhial. Yen ke kë yuku looi paanda, yuku kaar ya. Ca jäl bɛ mai gɔu. Ke kakë. Apiɛth kakë, muhim. Anɔŋ piɔ̈u ba thiik. Yïn mïth yïn bɔ̈. Yïn mïth yïn bɔ̈, acïn këdë, cïn kë an rɛɛc. Oo, aca ke dɔm ke kakë. Cï tɔ̈i? Ya, cɔl cï bï bɛ̈n. Ba cï bɔ̈. Bɛ̈n cï bɔ̈. Ma yïn can nhial, can bä kër piɛ̈nde. Okay. Ba tɔ̈i bɛ̈n. An duɔ̈n. Yeah. Kun cï lɔ. Tamam, adu. Wow. Cï jam piath. Bu ciɛɛr ëkööl. Bu diɛɛr. Cie kënë, cie bï naŋ gam. Thoŋ bɔ̈ da cuk anhiar ran. Cie ni jam nhiar bï dɔ̈. Ka sa pala piɔ̈u diɛɛr na cï ka nhiar. Yïn tök. Bɛ̈n ku piɛŋ bɛ̈n gɔ̈u randa. Ha? Ca tïŋ. Wala yïn pal, ca ber kɔɔr. Cie yïn koth anɔm yï luɛt yïn ja pɔl. Ma yïn wɛr wan. Nhiar arac. Nhiar kaman. Yïn kë diɛɛr athɛɛr. Tapit. Yï dit. Ante na ni ko ku yak de ni ko dan tapit. Ŋa. Ai, yïn. Kɔn ja tit, kɔn ja tit, wai rɔpɛ. Okay. Dai nɔŋ ja pɛi. Serious, baba nhiar. Okay. Yïn Nhialic. Are you ready? Yes. Yeah, you ready? Yeah. Go. Don't worry, yeah. Are you sure? Okay, go. Jalo. I'm good, man. Kalas, kalas. Yena ka. Ni ani nya. Go. Yïn pac cï man kënë. Yo, shukran do. Cïn kɔc yak nhiëër, yak piath, yak kë thok acam. Paido athɛɛr wada. Aŋuacin. Paido, kalas. Cï aŋuacin. Paido. Tiaŋ, biac na ŋa? Kalas ka. Okay. Kë lɔ rɔt ke. An kɔn rɔt to swim over, na nyan ca yuɔk bɛ̈n. Ca jai because of it. Ë nyan, okay. Ë nyan ku cï bɛ yuɔk. Ai, cï bɛ yuɔk. Best was. Another one to bed. Yo, wa wɛ̈t ka ma cï ka bɛ̈n. Wɛ̈t ama cä bɛ̈n. Aku yɔm ba looi, wɛ̈t ama cä bɛ̈n, yɔm ba looi. Piɛth bï thɛn tau në yen. Tëde rem ben nyan. Dɛ̈t lë tɔŋ tëde ban thian. Abï tïŋ kɔ̈u cïn të thian yïn tɛ̈n. Ka ŋö bï lo? Akuc. Loi la. Ane bɔn tɔ̈ ke bɛ̈i banɔm dut. Cïn bɔn tɔ̈, cïn bɔn tɔ̈. Awïc ka bï dhiɛl tɔ̈. Ane bɔn tɔ̈ ke gam ŋɛn banɔm dut. Cïn bɔn, cïn bɔn. Ku na këduɔn de piɔ̈th kɔn nhïïm. Atɔ̈, atɔ̈. Tɔ̈. Atɔ̈. Akë bɛ̈i na nɛŋ skirt or tanura or rage, ba tau, ba dɔc, ba dɔc ya. Okay. Tɔ̈ mïtha. Ë nyan ke ciɛr moc mony. Akuc. Ku yöŋ cien kɔc thiic. Akuc, ya. Ke athiɛɛi ŋɛ̈t da. Athiɛɛi dau da. Ala cï da, ala cï. Dau. Kën ya moc. Ha? Yöŋ cï rɔt looi yï käŋ la wël piny la dau. Cï ka kuɔk kä? Aka cï mama. Aŋo yïdë? Cë wɛ̈t ka ke cï wun cän bï kan kac bï kënë moc. Go ku moc nɔ̈k ku kɔc bï kiɛn nɔ̈k guɔ jak karaba war, war ba ka wɛi piny ba thok. Piny, an ŋö moc jäl looi paan, ë man yöŋ ba jäl looi, kë ba jäl looi paan, ye kë ŋö? Eh? Yöŋ kɔɔr ke kek, yen ya tiɛɛr tiit bär ke rɔn kënë. Eh? Tɔ̈ ke nɔm man. Yöŋ cï rɔt looi, kë cï rɔt looi cï wala ke go mɛn kuɔi duɔ̈n, yöŋ cï rɔt looi yen ya tiɛɛr tiit bär kuɔn rɔn kënë. Yöŋ kɔɔr bï lueel man. Yöŋ yen cïn kë ya lueel. Ye tik yïn lɔn, lɔn, lɔn. Karkë ba baai wën week. Eh? Ë paan ca cu man paan kënë, paan kënë, bï mɛn cï cɔl ë näk thath, ke bɛ̈n ë paan ca tiiŋ guɔ̈p paan kënë. yen ka bä ku piny, ku wek thiëk de nyin. Tɔŋ Bor. Tɔŋ Bor. Yöŋ yïdë. Yïn ŋa ca piŋ cuk yïn de bab, yöŋ yïdë, yöŋ kɔc ca lɔ nhial arëët, yöŋ yïdë, mïth tääu nhial arëët, yöŋ yïdë. Kë cï rɔt looi thïn, aŋadï, tääu ë ca lɔ supermarket, jɔl bɛ̈n wën shopping, wɛ̈t cuɛɛr aca bï käŋ nɔm. Ca ke nɔm kɔc ke 15, 15. I've tried to defend myself. Kɔn kuɔ̈c da, kɔn kuɔ̈c da. Cäär cï bɛ̈n wut tënë, ca na wɔ wut tënë. Cï cäär cï bɛ̈n wut tënë. Awɛ̈t amɛth kuɔn, ke lɔ raan bɔn cï piɔ̈u riääk ëbɛ̈n, ka ca ke jɔt ëbɛ̈n kën a tïŋ në kë be tɔ̈. Ka ŋa cie jɔt ëbɛ̈n telephone ku mapada wëu ëbɛ̈n ku ŋa ëbɛ̈n acie jɔt ëbɛ̈n alɛ. Ka kun cï ke jɔt, aca piŋ, ka kun cï ke jɔt, acie ke ka cien jam ɛn ke. Kë ya wɔ tääu nhial, na ye kë kɔɔr ba lueel ke mïth ka tɔ̈ röt nhial, yöŋ yï mïth tääu nhial, yöŋ ya wɔ bɛ̈n. Akɔɔr ba jäl thiëëc wɛ̈t amɛth kuɔn. Mi Ku kɔ̈k ka nya, na tu kɔ̈k acï ke piny cök. Raan ë ŋën, jɔ̈ɔ̈ny wa cï gam. Ye ruec ba loi kɔ̈k alɛ thɛl kɔ̈k Kenya rin, alɛ ba gɔl wun, acie yïn ë gɔl, luel tïn thɛny thïn. So yen ke loi rɔt kën cuɛɛr, yen ke wɛ̈t bɛ̈n kën cuɛɛr, aca pec, kë yen bɛ̈n acï jɔt. Loi lɔ, bɛ̈r bɛ thiëc arëët. Jɔ lueel la. Na kë lueel na. Këdan wäär tɔ̈ kënë mɛnh kedï tɔ̈, lueel la. Këda cuk, këda kë cï dɔm arëët, wak ka col jam, ata ya bɛ̈n, nin diën ca lueel bï riääk. Eh? Kë rëër ya rëër? Kë rëër nhiëër, nhiëër acïn nhiëër, can ka la thïn nhiëër cït kënë. Motoŋ ya motoŋ. So, cï den ya nhiëër wäär. Because kë tïŋ en wäär. So, aca kɔn bä pal wei. Ca kan pal. Nhial arëët akuɛn abac. An, na yak ticket man amɛr arëët tɔ̈ yɛn thïn, këdäŋ ke impossible. Pɛlë kënë, abɔ̈. Këdäŋ possible. Abɔ̈ du bɛ lueel. Abɔ̈. Ya ŋö ŋuac? Adë, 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 Nhialic, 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 Nhialic. Nɔm kënë. Kara Nhialic, Nhialic, Nhialic. Nhialic, Nhialic, yɔŋ dhiäŋ, dhiäŋ, raan ke nyin ca nyuɔɔth. Yɔŋ jal na jal looi de mɛn. Nhialic, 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 Nhialic. Dau, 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 dau. Raan cï rɔt dɛm, ma yïn bï jɔt raan ye kuur ë yï ŋuak acä. Kë diɛn ca däk ke kut ma kum cï luny ë diɛɛr ke dak ënɔm. Dul piny adul nhial ke nak diɛɛr bɛ̈n yen diɛn nake. Dul jam adul cïï ke nak diɛɛr bɛ̈n yen diɛn nake. An ë mɛnh cï taŋ ŋuat, ku an ë mɛnh cï taŋ nyath. Ye riɛɛr ke ɣɛn cït ka ke ric den, yen ye kɔn ŋic, yen ya lëu ë luɔi. Yïn ya piŋ cuk të wɛ̈ɛ̈r, ke yïn kɔɔr, kɔɔr ɛn, ku yïn mäth yïn Maria. Yïn ya piŋ cuk të wɛ̈ɛ̈r, ke yïn kɔɔr. Piɛth kɔn bor ni yen Maria man. Ɛn ba tïŋ ni, kɛ̈ɛ̈r cï jal. Tïŋ ë la Sudan. Ë la Sudan. Ku jɔ pian anana, ku tɔŋ bï. Ni Sudan. Ku yöö nhial ka bï cä guɔ dït. Riɛŋ ke wɛ̈ɛ̈r ye riääk kɔc rac bäk deet. Riɛŋ piny de cïn mat ke cïn pundit cïn ye bɛ̈n dɔk ke dhil nyai. Riɛŋ piny läŋ than cï riɔ̈ɔ̈k. Riɛŋ piny läŋ than cï röör kon ka jam na cie tap ke mɔu ke kɔŋ thuk piny nɔm ka ŋuɛ̈n ba dhil. Ke yen ke yic ke yɛn wɛ̈ɛ̈r luɛl wën wai nyan waŋ ke dhil nyai. Riɛŋ cï rɔt looi wɛ̈ŋ mïth panda ya. Man cï döŋ doric, yɛn abë kueen, ku man cï döŋ jur kan acie kë luel. Wɛ̈ɛ̈r lɛ̈k wek, tɔ̈ warɛɛk adol bai kai muk. Mal ku pianda, ku bï pianda ya tök ka ɣöö yïn ku yɛn ka ɣöö bë bɛ̈ɛ̈i. Mal ku riɛlda, ku bï riɛlda ya tök ka ɣöö bë bɛ̈ɛ̈i. Hello? Loi dï lɔ? Acïn kërac loi dë. Ë buk yök ɛn dɔ ba wa naŋ kar ba le yïn ënë. Okay, yïn ba yök. Alo, Lual. Cï rɔt athiɛɛi, amuɔny, cï rɔt looi. Ee, yɛn yïn wään maath, cäŋ en, ku kën na naŋ kërɛɛc lur yïn alë ba lɛc yïn, ɛn wek cä. Yɛn da cien lan wut. Ai, yɛn kë cï rɔt looi kë? Tïŋ en ee tïŋdu wäär, nyan wäär cä mac kɔ̈u. Yen ee dɔm ke moc wäär ku man ara ke cï wuɔ̈c col. Yïn kë kar ba lɛ̈k, kë kar ba lueel kë? No. Ai. Duɔ̈k yïn ayï lueel ŋö yïn? Ee, yen ke kë lɛ̈k yïn kënë ba piŋ, tïŋdu ee dɔm ke moc, ku man ee wuɔ̈c. Ayï bɛ̈n but kuath akuat, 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 cän ke bɛ̈n wɔ thööl yen ke kuath ba looi, cïn diɔ̈k. Ee, yï luel na ye kë ca piŋ, yï luel ba mony, ye kë ca piŋ, yï luel ba mony. Ka ba jal lɛ̈k yïn ke? Yïn ee bɔ̈ cök. Ku na ye këdu nɔn ë ŋot, still ba find out. Lual akɔr ba tök kɔn nyi, akɔr ba tök kɔn nyi yïn wën ama kuɛn ka tɔ̈ në nyindu tënë Africa, na naŋ ca ŋin ka lɛi. So maar nɔm këdun yï luel ya col kuany cök. I will find out. I will find out soon. No, shut up. Nonsense. Wala rin ma cak lok de ka cek de kɔn cak.